Dega sa ai hlăm drei pla wang. Čuang čơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp. Anei ta ruai bình thường á, ƀă ñu. Anei ƀă ñu kâo kiăng tơña ih kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña ta ară anei anăn tui ta ƀuh. Tui ih ksem dlăng, ayŏng adei ta. Lu mnuih ñu hriê pơ Thái anei tơdah bruă arăng pia đuĕ ñu. Ƀudah bruă ñu, arăng ƀuh mâo pia đuĕ kơ ñu. Hiưm pă ih mĭn tui tlei hdĭp ñu, ih thâo mơh. Ƀudah ñu tui gĭr ta mơh. Dŏ anăn snei ƀă ñu. Kâo ƀuh hlăm kâo hŏ. Kâo amâo thâo ôh digơ̆. Snăn kâo dê, kâo lač kơ kâo lŏ. Tơdah aduôn aê bam đuĕ anei. Nao pha Canada, amâodah pha čar Mi, amâodah pha čar Thụy Điển, Phần Lan, lu čar Canada, čar Úc. Ñu mơak yơh. Anăn jing sa klei mphă myun anăn. Sa. Dua bi tơdah aduôn aê ñu amâo mâo ba ôh. Tức là ñu lui ti anei yơh. Si ngă lĕ. Djiê amâodah hdĭp. Kâo amâo lŏ dưi kdŭn ôh. Kâo dôk ti anei, klei ƀuh kâo leh anăn hŏng klei huĭ hyưt kâo anăn. Bi ayŏng adei lĕ, kâo bi mĭn snei. Ăt msĕ hŏng kâo mơh ai ñu. Sa, tơdah hlăm ñu, Yuăn lač cái sự nguy hiểm kơ ñu. Ƀuh yơh. Ñu amâo mâo đei nguy hiểm ôh. Ñu thâo jing ñu wĭt amâo mâo klei anei dih ôh. Tơdah hlăm ñu, ñu čiăng hriê ti anei truh ti anei msĕ si dŏ ñu pia čiăng klei hdĭp mơak mñai đuč. Lah. Đổi đời Yuăn lač. Nao ti čar Amêrik, amâodah Canada, amâodah msĕ si ti čar Hà Nội, lu čar Canada, ƀuh yơh. Lah. Jing tơdah aduôn aê lui hĕ ñu, UN lui hĕ, sĭt nik ñu, ñu amâo dưi chịu ôh. Ñu plăk wĭt pơ tluôn yơh. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh. Yua ya ngă, ñu hriê ti anei jing dŏ ñu pia cái sự nguy hiểm ñu, sự đàn áp ñu, jing giới hạn. Ƀiă đuč amâo mâo ôh. Anăn ñu khăm wĭt yơh. Bi drei dê lĕ, ih lĕ, sa ih lač dua blư̆ krư̆ ih, wa ñu tlâo blư̆ krư̆. Tlâo blư̆ krư̆, 13 thŭn, 14 thŭn. Ih amâo čhŏng yơh. Wĭt, ka lač ôh kđeh drei. Ƀŭk drei bi mbha mơh cộng sản ngă. Sa anăn dua. Ñu ƀuh leh, msĕ si grăp mnĭt mmông ih. Ayŏng amai adei drei, ƀă ala čar Việt Nam, ƀă ala čar Thái Lan, ƀă ala čar Mi, Prăng dih, Canada ƀuh leh drei. Đa gơ̆ lŏ nhắn tin, đa msĕ si digơ̆ pap ƀuh yơh. Lu phung ayŏng amai adei drei ƀă ala čar Mi dih, digơ̆ duah brei, đa 20 đô, 30 đô, sa êlâo, hmei 350 đô, digơ̆ brei ƀuh yơh. Gơ̆ pap leh wa ñu gơ̆ ih thâo mơh kâo amâo lač anăn ôh. Anăn drei ƀuh drei bi mni lu ya ngă ñu khăp kơ drei. Ƀiădah bi phung dŏ msĕ si kâo lač mrâo anei. Tơdah hlăm diñu jing klei arăng ngă jing giới hạn đuč, ƀiă đuč, amâo mâo lu ôh. Amâo đến nỗi nguy hiểm msĕ si drei. Tơdah aduôn aê lui pơ anei, amâodah aduôn aê amâo tŭ drông ôh, nao ti anei ti anăn. Kâo ƀuh gơ̆ ñu amâo dưi dôk ôh, ñu wĭt yơh. Snăn, bi ih ƀuh si ngă. Kâo ƀuh snăn. Anăn ih tui ta thâo leh, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Ta ih đuĕ čar arăng, khădah ih ƀuh thâo bruă ta mơh hŏ. Ih păt klei anei ñu knŭk kna lui mơh kơ ñu anei ñu. Ñu lač snei ñu lač. Thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót. Ih ƀuh yơh. Sa, đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại. Anei yơh, boh blŭ ñu anei yơh. Anăn jih jang klei anăn lĕ si ñu lŏ blŭ. Knhal tuč tal tlâo, kâo hmư̆ ti knga kâo. Ñu lač snei wa ñu. Anh là đối thủ của ta. Ta lừa anh, miễn sao ta giết được anh. Ƀuh yơh. Ñu lač ih jing roh hŏng kâo. Kâo mplư ih, miễn sao kâo mâo bi mdjiê ih. Snăn tăm yơh ñu ngă kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei. Ih ƀuh yơh. Ñu amâo lui ôh. Yua ya ngă, drei jing một cái gai ñu pia hlăm xã hội dŏ Cộng sản Việt Nam. Drei jing anôk dŏ msĕ si Yuăn lač vướng mắc ñu. Luôn luôn ñu tìm đủ mọi cách để mà ñu tiêu thụ, ñu sát hại. Snăn anei gơ̆. Ok. Pơ anăn kiăng ñu sát hại dơ̆ng ƀiădah lu ñu ngă mnêč anăn kơt đối với Đảng Cộng sản kơt lợi kơ ñu, tui ih ƀuh. Dŏ anăn jing mnêč ñu anăn klei ngă ñu anăn jing sa klei lợi prŏng yơh kơ ñu. Si kâo pia sa klei lợi prŏng. Đầu tiên ñu pia đối thủ ñu, ñu hạ gục leh. Tal dua jih klei anăn ñu pia răm rai leh. Ih ñu răm rai, ñu čiăng hạ gục drei leh, ñu čiăng bi rai drei leh. Si ngă ih ñu mục đích ñu, ñu čiăng đồng hóa năm tỉnh Tây Nguyên. Ñu mă jing dŏ anăn dŏ ñu djiê. Ih djiê leh, ruă mrăm leh, ruê̆ leh. Ƀiădah dŏ anăn Yuăn lač mơ hồ, tui si drei ƀuh jao mă. Ñu mơ hồ. Si kâo pia mơ hồ. Ñu đăo leh, ñu bi rai jih yơh mâo lŏ mâo. Ƀiădah si ih ƀuh hruê anei. Si ngă, sang ih đê thŭn anei mơh mdơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Jing drei ƀuh nao dŏ mmuñ nao mdơ̆ng sang leh ayŏng Drim mdơ̆ng. Wăt dŏ chính phủ Hoa Kỳ. Sang ih đê dlông wan. Dlông wan. Sang dlông wan ih ñan blah đang đang Đêga čih čang drei. Yơh yơh ngă, ti ala dap ngư čiăng mâo lŏ mâo dôk mdơ̆ng ôh. Kăn mâo kyâo rei. Ƀiădah si drei ƀuh, ti Hà Nội ti năm 97, Clinton nao mdơ̆ng. Ih ƀuh yơh, tức là bi râo, ñu ám chỉ cộng sản. Anei djuê ana anei mâo, mâo djŏ mâo mâo, anei sang ñu. Clinton ngă anăn. Ngă, kă hŏng mnŭng, kă hŏng dŏ. Ñu pia dŏ Iwê. Leh anăn sang dlông mơai mtam ih. Leh anăn leh ñu mâo kjuh čô dôk gak sang. Pă čô đeh dam. Tlâo čô đeh ra yang hruê. Leh mlam đeh dam ai. Msĕ snăn. Nă, anăn hruê anei. Drei ƀuh thŭn dih wa ñu. Thŭn dih. Ti anôk, msĕ si wa hin anei ti ala čar Mi. Nao kơ dŏ mmuñ nao myơr sang. Hlei sang, sang anăn jing Y Drim ƀuôn Čư̆ Knia. Tăm kơ ƀuh tăm ƀing pah pah, tăm ƀing ayŏng Nhŭp mơh kơ ƀuh. Ayŏng Nhŭp anei, ayŏng Klưn anei. Ih, lu yơh ti gơ̆. Lu yơh, jih jang arăng kêu gọi jih nao jih, lu jih. Wăt ayŏng adei Jrai, ayŏng adei Đê Mnông. Anăn cộng sản ñu čiăng dập tắt, ƀiădah blŭt ti Mi leh, ih ƀuh yơh, akŏ ñu. Leh anăn si drei ƀuh, ka ruê̆ ôh ñu ngă mrâo anei kâo dlăng hlăm dŏ video anăn kâo hơ̆k mơ̆t dlăng. Ayŏng Drim ñu lač, kyâo yuôm, phung dŏ ling kahan mah jiăng drei Mi. Hriê ba kơ drei, anei kyâo yuôm, anei kyâo man dưn, anei kyâo ênưih. Snăn păng anôk plafond dưm ai khua păn kŏ dŏ ƀăm ñuôl. Ƀăm ñuôl ƀuh yơh. Anăn drei ƀuh. Ñu yơh bảo tàng anei yơh. Bảo tàng. Seng pia lãnh tụ drei. Anăn drei ƀuh jing dŏ msĕ si Ma Sơn lač. Anak Đêga drei, ñu lŏ phục hồi, phục sinh. Čar Đêga drei, êlâo êdei ñu srăng mâo. Dê ji Yuăn bi rai drei. Ñu rai ti Việt Nam, ƀiădah ti Amêrik ñu mâo leh. Ƀiădah tơdah ñu gao dih ai, anei ai čô ñu ngă. Si ngă, aduôn ai arăng lač leh. Brei ih jhŏng kdơ̆ng, brei ih jhŏng wĭt lač dŏ ñu ngă amâo djŏ. Tơdah ih djiê, hmei srăng tui duah. Ƀuh yơh, ñu amâo mâo ai mang ôh, jih jang bruă drei ngă. Ñu srăng mâo, ƀiădah ñu ka truh mmông, djŏ mơh ôh. Djŏ leh. Snăn. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh, dua ayŏng adei kmei yăl dliê, hŏng klei ruă ruê, kơ klei hdĭp ƀuôn sang ta, hmei kiăng yăl dliê anăn lĕ, ƀu djŏ hmei ptah ai ti ih ôh mĭt wa. Ñĭt, ta lĕ, yua lu kâo ƀuh, kâo tơña, kơ ană tring ƀuôn sang ta. Yua anăn ară anei lu mơ̆n kâo ƀuh ƀing kâo nao pơ sang čơ, ƀudah kâo nao kơ ƀĭn anei. Kâo ƀuh mnuih brâo brâo soh anăn kâo lĕ, si ngă kơ rei yua ka anei lĕ ih rei yua kơ ih ƀu rei ôh mă mơ̆ng thŭn 2015 dih. Mă mơ̆ng thŭn 2018, rei ka anei kơ rei. Tui anăn ñu lĕ anăn hlâo dih arăng ka ngă ktang, ôh, anei ngă ktang anăn mă dơgir đai ñu lĕ. Săm tui ih ƀuh klei anei hiưm pă sĭt anăn mơh. Thŭn blan anei arăng ngă ktang mơh thŭn blan anei. Snei wa ñu, dŏ anăn msĕ si ih lač yơh. Ih đei tui snei. Jăk êa kâo kăn dôk. Jăk êa kâo kăn dơ̆ng. Jăk ktơ̆ng kâo kăn dôk. Jăk hrôk sui kâo kăn nao mŭt. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei đei tui ñu djŏ. Si ih pia djŏ. Anôk gơ̆ dôk anăn jing anăn hlơr êa kăn đuĕ yơh. Dah mâo đuĕ djiê. Mâo phara ôh mnuih drei. Bi mnuih drei msĕ si ih lač ngă ih mâo đuĕ thŭn 2010, thŭn 2012, thŭn 2015, 2018 si ngă mông anei đuĕ. Jing hlăm gơ̆, gơ̆ ƀuh leh. Gơ̆ ƀuh leh. Gơ̆ amâo lŏ dưi dôk ôh. Êlâo leh anăn êdei tầm ngắm của Cộng sản Việt Nam, djiê kơ Cộng sản yơh. Amâodah nao pơ sang war yơh. Nă msĕ si hruê anei hưn hŏ ên nă. Đăm ih đăng đĭ ôh rup anei yơh hŏ, đăm ih anăn ƀiădah lĕ. Ih tăm lơ hĕ lah jing, ƀuh yơh. Tăm dah hĕ. Tăm dah yơh, ƀiădah gơ̆ kăn huĭ lah mâo nik ôh jing. Nă msĕ snăn. Snăn yơh, bi aduôn aê dih lĕ. Ih mâo bằng chứng mơ̆, ñu mâo. Ƀiădah arăng lač, arăng pơdjai ih, hlei pô djai. Ti anăn ñu, ti anôk djai. Ih mâo mă rup mơ̆. Ƀơ ih si ih thâo mâo cộng sản ih ƀuh yơh. Ƀơ lĕ ngă jhat ih mâo giấy mời mơ̆. Triệu tập mơ̆. Anăn jing ih thua. Leh ih mâo triệu tập mâo giấy mời leh hră krư̆ hŏn hoi 8 năm ih. Msĕ si tim drak kơ mă lač anăn hŏ. Ƀơ aduôn aê êmuh ñu. Ƀơ ih lač ih djă kŏ nao ur ti ƀuôn Phao. Hdŭm hruê arăng ur, amâo thâo ôh. Ih ƀuh yơh. Bi ih lač ih msĕ si dŏ klei arăng ngă jhat kơ ih, arăng ra tòa, arăng krư̆ ih hnơ̆ng hruê amâo thâo ôh. Ih ƀuh yơh. Hal tuč. Hnơ̆ng hruê arăng ba wĭt ih, kăn thâo leh. Jih tlâo mta klei. Ih mă hră krư̆ arăng anei, ih luar anei, ih djiê đuč, ih ƀuh yơh. Snăn jing aduôn aê ñu čiăng drei amâo dưi ôh. Ƀiădah tơdah jih klei anăn, drei ƀuh leh. Msĕ si thŭn 2001. Ti anôk ñu rŭng, ti Dak Lak. Hlei pô bi rŭng anăn, anăn jing amai adei Gia Lai. Ñu hriê đĭ êdeh prŏng. Ñu hriê ur ti Ngă Sâo. Ngă Sâo. Ti Ƀuôn Ma Thuột. Lu ai mtam amai adei Jrai. Leh anăn Êđê Ƀuôn Ma Thuột, phung ƀuôn Dhă Prŏng, phung ƀuôn Čuk Nia mtam yơh. Ƀiădah hlăm anăn si ngă. Truh kơ klei đuĕ anăn năm ƀăng hdĭp hŏng kbŭt čar gŭm ti trại Mondulkiri. Hlei đuĕ lu hĭn jih jang. Anăn drei ƀuh yơh, amai adei Mnông, ƀuôn Bu Sra. Ih ƀuh yơh. Snăn, amai adei Mnông anei lĕ, aduôn aê ñu thâo. Hlăm anôk đuĕ anăn jing diñu amâo mâo nao ur krao ôh, kyua cái sự nguy hiểm kơ diñu amâo mâo. Aduôn aê ñu thâo. Snăn truh mmông, aduôn aê mă ba wĭt diñu ti bàn làm việc Việt Nam. Làm việc Việt Nam, Việt Nam ba trục xuất Việt Nam. Đa nao sang war, đa čăm djiê, đa krư̆ sang war. Snăn hal tuč, aduôn aê ñu thâo yơh. Ƀuh yơh. Ñu ƀuh leh anăn. Si ngă, phung dôk hlăm trại anăn lu snăk phung amai adei Mnông, phung Bu Sra. Amâo lŏ jhŏng dôk huĭ aduôn aê ba wĭt, mlam tlĕ kbiă tač dôk hmrơ̆ng. Si ngă, snăn mâo ayŏng amai adei drei ti ala čar Mi, dôk mbĭt hŏng kbŭt čar gŭm. Dŏ ih brei ñu ba wĭt, hruê anei đa djiê leh, đa nao sang war. Snăn si ngă, aduôn aê lač lŏ nao duah, lŏ iêu bi mŭt mă kmrơ̆ng, dơ̆ng mă kmrơ̆ng lŏ bi mŭt ti trại. Msĕ snăn mơh hruê anei. Jing ñu dê luật aduôn aê ñu mdê. Leh luật cộng sản ñu mdê. Ih ƀuh yơh, cộng sản ñu amâo thâo ôh. Ñu lač knuê, thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót, ih ƀuh yơh. Luôn luôn ñu bi rai jih mtam ñu čiăng. Msĕ snăn. Ok. Yua anăn kâo kiăng êmuh ih ƀiă mơh kơ ayŏng adei ta lĕ đuĕ kơ Thái leh. Anăn yơh ta kâo ƀuh lu kơ ayŏng adei đa mĭt wa khŏm dôk dôk sang krư̆ hrŏm kâo mơh lah. Mă năm čô kâo ƀuh kơ krĭng Dak Lak mơh. Kơ plei Bắc weh. Ƀuôn Phao đai. Đa kơ huyện Nha Trang dih. Đa huyện Cronk Pach đa. Rê ƀơ anei năm kjuh čô diñu. Đa krư̆ mâo ƀiă ôh wa ñu. 7 thŭn, 8 thŭn, đa 11 thŭn leh. Anăn kâo dôk mĭn lăng klei mĭn diñu yua kơ ñu rê Thái anei yua arăng ngă sat. Tơ ƀơ năm kia kơ nao pơngot kơ mô̆, kƀah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă đei wĭt yơh. Si ngă diñu sa rai mơ̆ng anei pnăp anei ñu tĭt mơh. Dŏ anăn snei wa ñu. Tui si kâo ƀuh, msĕ si hdruôm hră Aê Diê lač anăn lah. Sĭt ih đuĕ ñu lač ƀuh dŏ ƀuôn Gômôrơ dŏ Aê Diê čuh anăn. Ƀuôn Sôdôm Gômôrơ. Sĭt ih đuĕ ñu lač đăm ih lŏ wir dlăng ôh kơ ngăn drăp ih. Ih đuĕ, brei ih đuĕ nao phă anăp yơh. Leh ih đăm đuĕ ôh ti lăn dap leh klei jhat mâo ih. Ih đuĕ phă nao dôk pơ čư̆. Ih ƀuh yơh. Klei bi hriêng. Amâo mâo djŏ sĭt ôh klei. Anăn tơdah ih wir dlăng jing ih srăng jing boh tâo hra. Snăn ñu mtă. Hlei dôk ti čuôr sang, brei ñu dôk čuôr sang, đăm trŭn mă čhiăm ñu ti lăn ôh. Hlei dôk hlăm hma, brei ñu dôk ti hma, đăm wĭt mă ao jhung ñu ti ƀuôn ôh. Yua ya ngă huĭ klei jhat mâo. Đuĕ nao leh nao phă anăp. Snăn mông anei cộng sản ñu ka ngă ôh. Yua cộng sản thâo. Jih jang klei anăn mơ̆ng kbưi ƀiă hdŭn ai 1 thŭn, 2 thŭn, 3 thŭn, 5 thŭn, 7 thŭn, 8 thŭn. Msĕ si Yuăn klin ñu mra bi rai. Ñu ngă hŏng anei găm, mrô sa hŏng êa drao, mrô dua hŏng êdeh. Leh jih dua klei djiê si ngă. Hưn hŏ aduôn ai. Aduôn ai lač hmei, ƀuh yơh, Ăt djiê mơh, yua ya ngă hmei ruă tê. Ruă êhung, ung thư êhung, ung thư tê. Hmei ăt djiê mơh êdeh drăm. Snăn jih dua klei djiê. Ñu pia cộng đồng quốc tế không thể can thiệp được, một cái chết rất hợp lý. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah hlăm anăn ñu jing Cộng sản Việt Nam theo dõi leh tầm ngắm của Cộng sản Việt Nam. Ñu amâo dưi thoát khỏi ôh. Ih dlăng sui dih. Tlâo pă êma thŭn, kjuh thŭn, ƀuh ñu lŏ hriê. Tơdah ñu suaih. Ñu amâo dưi dôk ôh. Yua ya ngă, Cộng sản amâo lui ôh. Cộng sản lač leh, ih jing đối thủ kâo. Kâo mplư ih, miễn sao kâo amâo mdjiê ih. Bi klei ñu hlăp, klei ñu lač anăn lĕ, jih jang bruă ñu ngă ñu lač đuč. Ñu amâo klei sĭt ôh. Ñu čiăng truh tinei. Dễ dàng msĕ si lač dŏ quá độ. Nao pơ čar Canada, ăt nao pơ Úc, nao tuč 9 thŭn lŏ amâo nao. Dôk mnei yơh. Ñu hlăp đuč jing. Bi sĭt ih lač kơ chính trị lĕ, ñu pia politik lĕ, amâo thâo hlăp ôh. Arăng nah yơh, arăng djiê yơh. Dŏ anei kâo ƀuh kơ wa Luyên ñu thâo, Luyên Niê Kdăm. Ya ngă, kâo ƀuh kơ wa Luyên kâo bi mă dleh hriê lăn bi hmô ƀiă wa ñu. Ƀuôn sang nao mă djuh. Nao mă êa, nao mă djuh lĕ, hlŏng mă wăt kyâo čhĭ ti ƀuôn Đon. Snăn jing kiểm lâm ƀuôn Đon mă yơh. Bí thư tỉnh phŭn dô ñu yơh, ñu về hưu leh. Snăn hưn hŏng ñu đa mâo thâo kral ñu đa amiêt đa wa duah mjing hŏng ñu. Ñu lač mtam. Ñu mă djuh, ñu mă êa, ih đăm ăl ôh, Đêga hmei. Ñu mă anăn ñu răm pui, ñu lač mâo ôh kyâo prŏng, kyâo prŏng tŭ ih lui ñu čhĭ ƀơ̆ng braih. Ih ƀuh yơh. Ih pap brei kơ ñu, ñu lač, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, ñu pia về mặt dŏ kinh tế ñu đru. Còn đối với chính trị anăn ih amâo dưi ôh. Snăn jih jang klei anăn, snăn yơh, ñu pia kđi čar, arăng amâo hlăp ôh. Msĕ si drei hruê anei. Snăn wa ñu. Ih dôk blŭ anei. Ih dôk ngă anei. Đó là ñu pia cái sự nguy hiểm kơ drei. Ƀiădah, tơdah gao dih anei ê čô, drei ƀuh leh aga, drei ăt hưn hŏng aduôn aê, hưn hŏng UN. Arăng srăng mâo hdră mtlaih drei. Msĕ snăn. Snăn wa ñu. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh dua ayŏng adei kmei yăl dliê hŏng klei ruă ruê kơ klei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta. Ƀai kiăng yăl dliê pdah dua ayŏng adei kmei anei yăl dliê lĕ kiăng kơ ană ƀuôn sang thâo krăn, thâo mưn dơ̆ng pih păng bruă ta anăm dlăng kơ lŏ tlôn ôh. Ară anei ta lĕ ƀu knap ôh. Samơ̆ ih bưp kơ knap păt klei anăn kâo thâo ñu lĕ. Ta bruă ta mă lĕ msĕ ta tuh êa blan, ƀu thâo mă wĭt ta. Yơh leh. Ih nao lui, ih wĭt lui mơh, tơ ih ngă kơ lĭ dŏng klei. Yua anăn kơ pih păng tôm klôm mnuih ta hal klei hdĭp ta anei anăn, tơpul ta ƀu mô tô ƀiă, spŏk, lă kĭng mnil anei. Mnil anei ih lăng mmuñ đơn giản samơ̆ ih teng hĕ ñu. Ih rap kơ lĭ klei. Anăn yơh. Yơh leh. Bruă kđi čar anăn ih mâo phara ôh. Yua anăn kơ tôm klôm kmei kiăng mthưr leh lĕ. Dega News mdah dê grăp hruê mông anei lĕ. Phát trực tiếp anei brei ană ƀuôn sang ta ƀuh. Thâo pơñen ƀuh klă. Hăng klei bruă mă. Hăng klei gĭr mơ̆ng klei knap. Mơ̆ng klei hăng klei thâo krăn kơ bruă. Klei đăo, leh hăng klei thâo krăn kơ arăng tŭ juă. Ta khŏm nao pnăp anăm dlăng kơ tlôn ôh. Anăn mông anei mei bơni kơ bi păng mĭt wa ƀuôn sang khăp ih. Mơ̆ng mĭt mông mei đung đĭ lu hloh dơ̆ng. Dah ƀing ih ƀuh lăng kơ mei pơhiăp anei lĕ ƀing ih bình luận leh sdơ̆ng. Chia sẻ lu mnuih mơ̆n brei dŏng, brei dŏng ƀuh lu kơ klei pơhing grăp hruê mông. Dua ayŏng adei kmei yăl dliê anei. Bơni bi păng. Snăn lač jăk lu. Kăp yui dơpul.